Juan, hai que regularlo un poco, está un poco violento, ¿eh? Se puede regular la velocidad que quieres, el tacto, sí, la diferencia.